Anugerahkan cinta pada jiwa-jiwa yang rela, dia kekasihmu. Kau yang selalu terjaga, yang memberi segala. Allah Rahman, Allah Rahim, Allahu ya Ghaffar, ya Nur Qalbi. Apa anjo nikana siri'na pacce? Pissing nakke anjo apa anjo nikana siri'na pacce, ero' to nakke kuta-kuta'nang anne ka anjo totoaku nakana tong, mamo kuta'nang joreng, ka anjo siri'na pacce tena tong kuisseng. Punna takkala mae kuta'nang ri tau rioloa, wattunna jamang-jamang Balandaya. Kulle tongi, bede. Beh. Coba. Ingin nyatakan cinta pada jiwa-jiwa. Ini anak-anak memang kuta'nang deh. Ya, Pak. Ero' katte kuta'nang anjo. Kerea katte anjo, anjo jamang manusia purbaya, anjo tau kasi-asia ri lino, anjo wattunna nagappaia jamang-jamanna Balandaya. Iya memang katte tau riolo, tala kita kalau manne. Jerman. Terima kasih, Di. Iya, iya, iya. Woi, ini apa? Oh, iya, iya, iya. Mbak. Woi. Kamu nih kasih anak tuh, Bang, kasih jadi, Bang. Nani apa nakamma tossimi tallasaka? Takkan pernah Engkau biarkan hamba-Mu menangis, karena kemurahan-Mu, karena kasih sayang-Mu. Hanya bila dirimu ingin nyatakan cinta pada jiwa-jiwa yang rela, dia kekasihmu. Kau yang selalu Oh iya tau, oh iya minjo kuta'nang kudo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allah Rahman, Allah Rahim, Allahu ya Ghaffar. Apa itu, Mai? Kuta'nang. Apa kuta'nanna? Sikamma anjo wattu-wattunna jamang-jamanna Balandaya? Oh, mami ka jamang-jamanna Balandaya. Minum katte maraeng. Ah, iya maraeng, biar perlu tamparang. Kan jadi jalan jamang Balandaya, corona tamparang. Kamma tonji kuteng tau anjo. Mebelung pada. Nakke ne bapakku anne, bellata jappa mae. Ri Manokwari menrinni, antekamma carana. Memmotere'. Makamma janna. Segala waktu, semua bersujud memuji, memuja asma-Mu. Kau yang selalu terjaga.